Мэҥэ Хаҥалас улууһун Суола Моорук нэһилиэгэр быйылгы тупсаран оҥоруу сылыгар олохтоохтор үлэни күргүөмнээхтик ыыталлар. Ол курдук нэһилиэк көстүүтэ тупсарыгар олохтоох дьаһалта көмөтүнэн бары биир тэҥ олбуор оҥорторон саҕалаатылар. Маны сэргэ үгүс эдэр ыал саҥа дьиэ туттара кэрэхсэтэр. Гульнара Лукманова кэпсиир. Эдэр икки оҕолоох Сосиннар дьиэ кэргэн материнскай капитал көмөтүнэн саҥа дьиэҕэ киирбиттэрэ быйыл иккис сыла буолбут. Аны нэһилиэккэ күөх төлөн уот киирдэҕинэ салҕыы дьиэлэрин толору хааччыллыылаах оҥорор баҕа санаалаахтар. Биһини бата спонтанно дьэ бу бүгүн хаччы киирдэ чаасын барыахпыт чэ ол баран иһэммит токуйдубут туох хайдах тутабыт төһө материал ылабыт диэн оннук курдук. Так баҕабыт диэн бу оҕолор манна эмиэ улахан оруоллаахтар буолуо той тэргин эһиги икки тээстээх дьиэни баҕарар дийтэн кинилэр бастакы баҕалар оннук этэ ол иһин инньэ диэн толкуйдаан бараммыт бу иккис тээспитин крыша дом курдук толкуйдаан оҥорбуппут. Ыал аҕа баһылыга Петр Сосин аныгылыы тииптээх уһуннук умайар аҕыйах маһынан оттуллар тимир оһоҕу дьиэтигэр туруоран, быйылгы кыстыктарын сып-сылаас дьиэҕэ таарбыттар. Бастаан эрэй буону көрбүт кыайан тугун булбаккабыт, нюансын туппаккабыт диэбит Онтон быйыл баҕас олох абыранныбыт. Нэһилиэк олохтоохторо биир санаанан салайтаран тупсаран оҥоруу сылыгар быйыл дьиэлэрин Байкалов уулуссаттан саҕалаан, саҥа олбуор тутан саҕалаабыттар. Биһитини киэннэ көрдүүбүт. Бу благоустройство киирииттэн саҕалаан үчүгэй уулуссалар, үчүгэй сырдатыллыбыт уоттаах күөстээх уулуссалар, эргэ тутуулары көтүрэн ыраастаныы хаамай ыраас булуохтаах бөһүөлэк, ыраас, чэбдик. Дьэрэкээн оһуордаах олбуордары нэһилиэк маастара Уус Иван Окороков бэйэтин мастерскойугар ууска эдэр ыччаттары сыһыаран, тутан-хабан, оҥорон таһаараллар. Итолбуорда итескистэрэ барыта сыыйа тахсан иһэр бэйэтэ. Главное бөҕөтүн игинэн толкуйдуохтааххын. Оттон хайдах бары оҥоруохха буолуо. Бу курдук тыа сиригэр быйылгы тупсаран оҥоруу сылыгар Суола Моорук нэһилиэгэ туора туран хаалбакка үлэни-хамнаһы өрө тутан олороллор. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.